Mae'r cwestiwn y gofyn i ni i ddefnyddio fras amcanion ongl bach i ddarganfod gwreiddyn negatif bach ar hafaliad. Nawr, mae angen bod ni'n gwybod y fformulau ar gyfer onglau bach. A mae sin x tua x am ongl bach, a mae cos x tua 1 minus x sgwar dros 2 am ongl bach. A dy'n gysau sut i chi i gofio'r yna yn y symlaen ar. Newn ni ddefnyddio'r yna yn y fformula sydd gyda ni. Felly mae sin x plus cos x yn hafle 0.5. Felly am ongl bach, a na beth ni angen, gwreiddyn negatif bach. Felly yn lle sin x yn iosod x, yn lle cos x yn iosod 1 plus x sgwar, 1 minus x sgwar dros 2, a mae fe'n hafel i hanner. Felly dyna beth sydd gyda ni ar ôl gosod mewn amcangyfrifon am onglau bach sin x a cos x. Felly lliosi hwnna dy 2, mae dy fi 2x plus 2 minus x sgwar yn hafel i 1. Mae dy fi hafaliad quadratig yma, felly ail drefnu hwn mewn i x sgwar x a rhif, a neisio bod x sgwar ni'n positif, felly mynd â popeth o'r ochr dde, a wedyn ni ysgrifennu nhw mewn trefn, felly plus x sgwar minus 2x minus 2 plus 1 yn mynd yn minus 1 yn hawl i 0. Felly, dwi ddim yn ffactorio, felly ni'n mynd i angen defnyddio'r fformula. A mae gyda ni a yn 1, b yn minus 2 a c yn minus 1. Felly y fformula yn dweud ni minus b, felly minus 2, plus neu minus, ail isradd b di sgwario, felly minus 2 di sgwario, mynd yn plus 4, minus 4, lliosi a, yr rif o flaen x sgwar, lliosi c, yr rif wrth hunan. I gyd dros 2a yn 1. Felly, tacluso hwnna, mae dy fi plus 2, plus neu minus, 4 yma, plus 4 yn neud 8 o dan yr ail isradd, i gyd i'r rhannu dy 2. Wel, mae ail isradd 8 yn 2 ail isradd 2, felly fi'n rhannu popeth gyda 2, a fi'n cael 1 plus neu minus ail isradd 2 wedyn ar ôl. Mae'n gofyn am yr un fach negatif, felly ni angen cymryd yr un negatif. Felly 1 minus ail isradd 2 yw'n bras amcan ni ar gyfer gwreiddyn yr hafaliad yna. Os chi moyn yn digolen, mae tua minus 0.4142 ac yn y blaen. Nawr, os fyddech chi'n neud maths bellach ac yn eich llyfryn fformula chi, mae'n rhoi i chi fformula ar gyfer sin x, y fformula Maclaurin ar gyfer sin x mewn polynomial sy'n pwerau x yn cynyddu. Mae'n mynd am byth. A mae'n dangos chi wedyn sut ych chi'n gweld y fwyaf dermau chi'n cymryd a fwyaf agos i chi. Nawr ni angen gwreiddyn bach negatif, felly mae sin x am un bach, rhif bach, tua x. Cos x, y fformula Maclaurin, yw hwn sy'n cael ei roi yn y llyfryn fformula ar gyfer x bach. Chi'n cymryd y 2 dem gyntaf yna, felly mae cos x tua 1 minus x sgwar dros 2. 2 factorial yw na, 2 lliosi 1 yw 2. Ond sy'ch chi'n differu sin term wrth derm, bydden ni'n cael cos a differu x yn 1, x cube yn mynd yn 3x di sgwario. Felly mae'r 3 yn mynd i rhannu mewn i'r 3 factorial a gadael ni dy 2 factorial. Felly mae x wedi sgwario dros 2 factorial. X i'r pŵer 5 yn mynd yn 5x i'r pŵer 4. Mae'r 5
yn rhannu mewn i'r 5 factorial, gadael fi 'da 4 factorial, ac yn y blaen. Felly chi'n gweld mae differiad sain yn rhoi yr un polynomial i ni, yr un ehangiad ni ar gyfer cos. Felly mae hynna'n cael ei roi yn y llyfr yn fformula a bydd chi'n dod ar eu traws nhw os byddech chi'n neud maths bellach. Felly dyna'ch ateb chi, a chi gael gwybod nawr le mae'r fformula yna'n dod ar gyfer x bach. Mae sin x tua haflu x. Ar gyfer x bach mae cos x tua y ddau derm gynta yn y gyfres Maclaurin yma. Edrych ar GeoGebra, mae gyda fi yma graff sin x, a wedyn graff yn haflu x. Felly, os dwi'n cymryd yr ail derm yn y gyfres Maclaurin, gallai symud hwn i gael yr ail derm. Rhyw ffordd yn y gilydd. Felly, yr ail derm oedd x cube dros 3 factorial. A chi'n gweld, os awn ni mewn yn agosach, wrth y paint 0, mae rhain yn weddol gyfartal. A safi'r term nesaf, sy'n mynd awn a draw, y term nesaf oedd x i'r pŵer 5 dros 5 factorial. Felly mae 3 term dyn ni nawr o'r gyfres Maclaurin. A chi'n gweld o gwmpas y 0, maen nhw yn gyfartal. Maen nhw'n symud i ffwrdd pan mae x tua 1.5. Yma a minus 1.5. Felly fwyaf dermau sydd gyda ni, a mwyaf agos i ni mynd at y gyfres. A fi lan fwy, a fwy, a fwy. Chi'n gweld pwy mae'r agos, mae'r gyfres Maclaurin yn dilyn y graff sin x. Awn ni lan mor bell a mae'r termau yn gadael fi fynd. Felly ni'n eitha agos nawr lan nes bod ni'n cyrraedd 11 a minus 11 radian. Felly chi'n gweld pwy mae'r agos mae'r gyfres yn dod tuag at y graff sin x. Awn ni nôl lawr nawr, awn ni'r graff cos x. Yn ni. Felly awn ni'n i'r graff cos x. Felly cos x yn ei fel hyn. A dyna graff cos x. Os awn ni lawr i 1. Felly'r term cyntaf oedd 1. Wedyn oedd dyn ni minus x sgwr dros 2. So felly x yn haflu 1. A ar y pwynt 0, 1, ni'n dal yn agos i'r graff cos x. So fi mewn tuag ato fe, chi'n gweld pwy mae'r agos. A ni'n tan jyst hibo plus neu minus 0.5. Felly fi mlaen fwy o dermau i chi gael gweld beth sy'n digwydd. So yna 3 term, 4 term, 5 term. Felly mae gyda ni nawr polynomial lan i pŵer 8. A ni'n eitha agos tan bod x yn dod yn 3 a minus 3. Wedyn ni'n colli fe. Ond o fwy o dermau i ni'n gosod yn y gyfres Maclaurin hyn. A fwy o agos i ni'n mynd i'r graff. Os mynd dau mas o fan hyn, chi'n gweld ni wedi colli fe. Mae da fi lan nes bod x yn 36, i'r pŵer 36, a ni'n colli yr graff pan mae x
o just o dan 14 a minus 14. Os na fi graff yr esbonyddol, mae fi hwnna nôl lawr nawr. Os na fi'r graff esbonyddol, i'r pŵer x. Felly dyna graff i'r pŵer x. A fi mewn tuag ato fe. A gewch chi weld siwt mae y graff i'r pŵer x yn newid fel i ni'n symud y draw. Na, ta beth. Right, felly, ail derm y gyfres Maclaurin yw x, a dyna 1 plus x. Trydydd term y gyfres yw 1 plus x sgwad dros 2 factorial, a ni'n dal yn agos o gwmpas y pwynt 0, 1. Pan mae x yn 0, mae Maclaurin yn agosach. Mae'r term yn fwy. Chi'n gweld mae'r ochr dde yn eitha agos tan bod ni'n cyrraedd pellter eitha. Ond mae'r ochr chwith, mae dyn ni lan i x y pŵer 6 gyda ni. Fyna, a ni'n gallu symud hwn fwy a fwy. A mae e'r pŵer x yn bwysig o achos mae differiad e'r pŵer x yw hefyd e'r pŵer x. Felly dychmygwch bod ni'n differi bob term yn y gyfres ar gyfer e'r pŵer x. A ni'n cael mwynhau diflannu. Mae x yn mynd i 1, a mae x sgwar yn mynd i 2x, mae 2 yn cynslo, felly x dros 1. Mae x cube yn differi roi 3x sgwar, mae 3 yn cynslo, felly x sgwar dros 2 factorial, ac yn y blaen. Felly mae differiad e'r pŵer x yw e'r pŵer x hefyd. Felly graddiant y graff e'r pŵer x yw hefyd e'r pŵer x. A fwy o dermau i ni'n gosod mewn, a fwy o agos i ni'n mynd ar yr ochr chwith. A ni lan i x y pŵer 27. Felly chi'n gweld fo shwt mae'r gyfres Maclaurin yn agosau at y graff gwreiddiol. E'r pŵer x oedd y graff yma yn lawr i x yn 0. Felly, term cynta oedd 1, felly x yn haflu 1 dyn ni fyna. Dyma bach o flas i chi gael gweld sut mae canghennau o mathemateg yn plethu mewn iddi gilydd.